Nyob zoo rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Nej pom qhov clip video ntawm no nej xav cas xwb yom. Ntawm no kuv yuav los tham txog ob peb sob lus hais txog ntawm uas phab nyaj yom, nyob rau peb lub teb chaws Nplog no. Niaj hnub tam sim no kuv pom tau hais tias muaj ob peb yam phab nyaj uas txaus ntshai kawg nkaus li. Hom thib ib ntawm no nws yog uas phab nyaj Covid 19 uas peb sawv daws yeej tau paub tau hnov thiab tau ntshai kawg nkaus lawm yom. Yog li ntawd ua rau peb txoj kev mus ua liaj ua teb los yog mus ua laj ua kam, mus ua lag ua luam, kev mus los nyuaj kawg nkaus, kev khwv nyiaj qeeb kawg nkaus yom. Yog li ntawd thiaj li nqua hu rau peb sawv daws txhua leej txhua tus kom yuav mus dab tsi los yuav tsum tau zoo saib zoo xyuas. Qhov twg luag tias tsim nyog mus lawm mam li mus yom, qhov tsis tsim nyog ces kav tsij nyob twj ywm hauv tsev puag yus pab me uas niam tub kom sov so xwb yom, rau qhov tias caij ntuj no los kuj los txog lawm thiab. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum tau laj maj laj vaj tua kom zoo yom. Ho uas tus phab nyaj thib ob ntawm no no ces kuv xav hais tias tej zaum nej yuav paub yog li kuv thiab yom. Tus phab nyaj thib ob ntawm no no ces nws yog phab nyaj lej no yom. Phab nyaj lej no nws yog ib tug phab nyaj uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab, rau qhov tias nws tseem yog ib tug phab nyaj uas nws xub tsim tawm los yog tias xub uas muaj dua tus phab nyaj Covid 19 no thiab. Yog li ntawd tam sim no nws thiaj li tau uas kis mus coob tshaj tus phab nyaj Covid 19 no. Rau qhov hais tias tam sim no tus phab nyaj Covid 19 no nws tseem kis txog li uas thaj tsam 40 los 50 phav leej neeg xwb yom. Ho nyob li tus phab nyaj lej no no ces nws twb kis txog li ntawm xyov pes tsawg twb nim no uas leej neeg lawm yom. Yog li ntawd vim li cas kuv thiaj li uas ho hais tias tus lej no yog ib tug kab mob lej thiab? Nyob tuaj yam hais tias tus phab nyaj lej no yom, nyob li ntawm kuv vim li cas kuv thiaj ho muab nws hu tias ib tug phab nyaj lej? Vim hais tias koj muaj tus phab nyaj lej no nyob ntawm nrog koj lawm yom. Yog li ntawd txog lub caij twg uas lawv muag lej ces koj tus phab nyaj lej no nws huam loj zus loj zus tuaj puas yog? Zoo yam li uas tej uas phab nyaj qhaib vaj los yog tias phab nyaj Covid 19, koj tsis mus yuav tshuaj los noj rau ces zoo nkaus li koj mob hnyav zus hnyav zus hnyav zus, ua tsis tau pa nyob tsis tau li lawm yom. Yog li ntawd koj tsum tau mus yuav tshuaj los noj puas yog? Ho yog thaum twg uas lawv muag lej puas yog, ua rau yus tus kab mob lej no huam tuaj puas yog? Koj tsis mus yuav lej ces koj nyob tsis taus li puas yog? Koj noj mov los noj tsis qab li puas yog? Tsis xav ua dab tsi li puas yog? Tsuag tsuag tsam dab tsi ces sij hawm tag tsis laib yuav xwb puas yog? Yog li ntawd txhua txhua tus uas tib neeg uas raug tus kab mob lej no lawm puas yog, nws yuav siv nws cov nyiaj coj mus yuav lej coj los uas kho nws lub siab kho nws tus mob yom. Yog li ntawd pom tau hais tias cov nyiaj uas peb coj mus yuav lej no nws tseem tag ntau tshaj cov tshuaj uas cov nyiaj peb coj mus yuav tshuaj los kho peb cov kab mob uas phab nyaj lwm lwm yam los xws li phab nyaj Covid los yog phab nyaj uas noov nai theb noov nai thiab npau yom. Tej no nws tseem uas twb tsis tag nyiaj ntau npaum li uas cov nyiaj uas peb cov kwv tij neej tsa tsis hais mab hais sua los peb cov kwv tij Hmoob no yom uas nws muab coj mus yuav cov lej no, yuav cov tshuaj no coj los kho peb cov mob uas phab nyaj lej no yom. Yog li ntawd thiaj li nqua hu tag nrho rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob pem toj nram hav sawv daws kom yog leej twg uas tsis tau raug tus kab mob Covid 19 los yuav tsum tau phab nyas nyas lij liab uas saib xyuas tus kheej yog txhob mus mus rau qhov uas neeg coob los yog txhob mus rau khiaj xiaj. Lub xuaj no los uas ntuj no twb los lawm, yus kav tsij nyob twj ywm hauv tsev puag yus tus me hlub los yog yus tus me niam tab cuab xwb, txhob mus tham tham hluas nkauj, txhob mus mus haus npias rau ub rau no lawm yom. Los yog hais tias cov uas nws tsis tau raug tus kab mob lej no yom, yuav tsum uas txav deb ntawm cov kab mob lej no. Cov kab mob lej no yog tias thaum tiv rau leej twg lawm ces nws nyuaj kawg nkaus, kho los tsis zoo li, tsuas yog mus yuav cov tshuaj no coj los laj nyab tas zog xwb yom. Yog li ntawd ces yuav tshuaj ces yog thaum nyiaj tag lawm yuav ua li cas no yom. Thaum nyiaj tag lawm ces ntshe tau mus ko taw xwb, rau qhov tsis muaj nyiaj yuav roj tsheb no yom. Yog li ntawd thiaj li uas kaw qhov video no tso tuaj mus rau peb sawv daws cov kwv tij Hmoob uas nyiam nyiam yuav lej los yog nyiam nyiam mus ua si tham hluas nkauj los yog hais tias mus ua lag ua luam, yuav tsum tau saib xyuas xyuam xim tus kheej kom zoo, txhawm rau qhov kom yus tsis txhob raug ob tug kab mob no na yom. Yog li ntawd thaum kawg no thov ua tsaug rau kuv ib co phooj ywg uas nej tseem pab saib thaum pib los txog rau thaum xaus no. Yog leej twg pom qhov video no lawm ho pab uas nias like nias share kom nej cov phooj ywg ho tau uas saib tau pom kom lawv ho tau paub txog ntawm ob tug phab nyaj uas tshwm sim nyob rau teb chaws Nplog niaj hnub tam sim no. Nws yog ob tug phab nyaj uas txaus ntshai kawg nkaus li yom. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau nawb.